Hola, ¿qué tal a todos? Mi nombre es Ernesto Vázquez, representando a Totix. Yo les voy a demostrar cómo instalar SQL Server 2017 en Linux. Primero que nada, debemos de tener un plan de instalación. Necesitamos saber qué edición de SQL Server vamos a instalar. Hay diferentes tipos de ediciones, por ejemplo, Enterprise, Standard, Web Server, Developer o Express. Enterprise es la edición más cara y no tiene ningún límite en cuanto a los recursos utilizables dentro del servidor. Standard es una edición más económica, sin embargo, tiene límites en cuanto al uso de los procesadores. La versión Developer es una edición, perdón, la edición Developer es una edición gratis, igual y tiene las mismas funcionalidades que tiene Enterprise. Sin embargo, la edición Developer no puede ser utilizada en producción y esto es una cuestión legal. La edición Express es una edición gratis y puede ser utilizada en producción. Sin embargo, tiene muchas limitaciones. Por ejemplo, el agente de SQL no está disponible y las bases de datos están limitadas a crecer a cierto tamaño. También es importante definir qué tantos recursos vas a agregar al servidor. El número de procesadores, la memoria y el almacenamiento. Definitivamente no quieres estar corto en tus recursos, pero tampoco desperdiciar la cantidad de recursos disponibles. ¿Por qué Linux? Microsoft en los últimos años ha empezado a distribuir sus productos en el ambiente de código abierto. Ya está SQL Server en Linux, Visual Studio Code también está disponible para Linux, SQLDIAC. Y eso es bueno. Si tu aplicación necesita de Linux para funcionar bien o tu cliente está tratando de investigar o simplemente quieres investigar y probar SQL en Linux, esta es una buena manera de intentar y probar. ¿Cómo funciona SQL Server en Linux? Primero, el motor de la base de datos de SQL Server trabaja con un sistema operativo llamado SQLOS. Este, este proceso va a correr dentro de otro proceso en Linux llamado que es prácticamente una capa de abstracción llamado SQL-PAL, que es Platform Abstraction Layer. Este proceso nativo de Linux va a trabajar con las extensiones de Linux. Después, este se comunicará con el kernel de Linux. ¿Qué diferencias hay entre SQL Server en Linux y Windows? No todas las funcionalidades están disponibles en SQL Server en Linux hasta ahorita en mayo 2018. Por ejemplo, Polybase aún no está disponible, replicación transaccional tampoco está disponible, Command Shell tampoco está disponible. Hay algunas cosas que no van a ser, que aún no están disponibles en Linux. Otra cosa que también tenemos que tener en mente es la administración del servidor de Linux. Definitivamente la administración de los servidores Linux a los servidores Windows es diferente. Por lo tanto, es muy importante tener buenos fundamentos en administración de SQL en Linux. Lo primero que tenemos que hacer es ingresar al servidor. Lo podemos hacer remotamente mediante Secure Shell con PuTTY o simplemente podemos ingresar al servidor y si tú tienes la interfaz de usuario la interfaz gráfica de usuario puedes abrir una terminal. Una vez en la terminal vamos a necesitar permisos de administrador y acceso a internet. Para convertirnos en administradores vamos a correr el comando sudo su. Ingresamos nuestra contraseña y podemos darnos cuenta de que somos administradores dado a que el símbolo de número aparece en el bash. Alternativamente podemos correr el comando whoami y aquí nos puede dar el usuario que estamos impersonando, el cual es root, el cual es el superusuario dentro de Linux. Lo siguiente es descargar el repositorio de Microsoft a nuestro repositorio local y lo conseguiremos con el comando curl-o. Daremos el parámetro local, cual es yum.repos.d y lo llamaremos msql server.repo
y lo descargaremos de https://packages.microsoft.com /config Red Hat Enterprise Linux versión 7 y msSQL-server-2017.repo. Una vez descargado el repositorio, vamos a instalar SQL Server. Es importante entender que el repositorio contiene diferentes paquetes para instalar las diferentes funcionalidades de SQL Server. En mi caso, únicamente instalaré el motor de base de datos y las herramientas para manipular la base de datos. Si tú necesitas servicios de integración o las funciones para poder correr grupos de alta disponibilidad, vas a tener que instalar los diferentes paquetes para ellos. Otra vez, los comandos que vamos a correr aquí solamente van a funcionar en Red Hat Enterprise Linux o CentOS. Si tu servidor tiene un sistema operativo basado en Debian como Ubuntu, necesitarás correr otro tipo de comandos, los cuales los he puesto en la descripción del video. El comando para instalar será yum install msql server y daremos y aceptaremos la instalación. La instalación suele ser de SQL Server en Linux, suele tardar menos que en la instalación en Windows, por lo general, en mi experiencia. Lo primero que va a hacer el instalador va a hacer descargar los archivos, los binarios y después continuar con la instalación. Esto puede tardar varios minutos. Una vez instalado SQL Server, lo siguiente será configurarlo. SQL Server provee su propia herramienta para modificar el archivo de configuración y esta está localizada en opt msql bin y la herramienta se llama msql-conf. Le daremos el parámetro de setup. Aparentemente el servicio de SQL Server está corriendo y lo que tenemos que hacer es detenerlo. Lo detendremos con el comando system control systemctl. Le daremos el parámetro de stop y el servicio de Microsoft se llama ssql-server. Esto puede tardar un par de segundos. Otra vez volveremos a intentar configurar nuestra instalación de SQL con opt msql bin msql-config con el parámetro de setup. Primero nos va a preguntar por nuestra edición de SQL Server, ¿cuál vamos a instalar?
Yo únicamente voy a usar la edición de Developer, lo cual es el desarrollo, es gratis, sin embargo no puede ser utilizada en producción. Así que voy a dar el número 2. Lo siguiente es configurar el usuario SA, el cual es el superusuario en SQL Server. El usuario SA es miembro del rol del sysadmin en el servidor y tiene los más altos privilegios. Este usuario tiene que ser cuidadosamente administrado para que no se vaya a convertir en una vulnerabilidad. Ingresa en su contraseña. Volvemos a ingresar la contraseña. Lo siguiente habilitar, es habilitar SQL Server y comenzar el servicio de SQL Server. Para iniciar el servicio le daremos el comando start con system control start msql-server. Lo siguiente es verificar el servicio de SQL Server si está corriendo y lo lograremos con el comando systemctl status msql-server. Y aquí nos podemos dar cuenta que está activo por la parte que está en verde, está corriendo. Lo siguiente será instalar las herramientas de SQL Server para poder hacer consultas dentro de Linux. Ah, tendremos que correr el comando curl-o etc yum.repos.d msprod.repo. Igual tenemos que con este comando descargaremos el repositorio para descargar las herramientas del sistema. Lo vamos a lograr con packages, lo descargamos de packages.microsoft.com /config Red Hat Enterprise Linux 7 prod.repo. Esto puede tomar un par de segundos. Una vez descargado, ahora sí podemos instalar nuestras herramientas del sistema. Y lograremos con el comando yum install msql-tools y también instalaremos el driver de ODBC dev. Daremos que sí. Aceptaremos la licencia. También. Perdón, es con yes y no un Y. Una vez instalado nuestra herramienta, vamos a exportar el comando a nuestro profile en Bash para poder correr SQL CMD desde cualquier lugar. Vamos a imprimir con echo, comillas singulares. Vamos a imprimir un export path igual a, abrimos doble comilla, signo de dólares, path, 2 puntos diagonal, opt,
diagonal msql-tools, diagonal bin. Cerramos doble comilla y cerramos la comilla sencilla. Esto lo vamos a concatenar al final de nuestro profile en bash, el cual es signo de este símbolo de una especie de guiño, diagonal punto bash guión bajo profile. Después correremos algo parecido, igual que es el comando echo. Vamos a imprimir un export path igual a, abrimos comillas, el path va a ser dos puntos opt msql tools, el cual va a ser el mismo lugar en bin. Cerraremos las comillas, las dobles y la singular, y lo concatenaremos al final de nuestro bash rc. Cambio. Después cambiaremos el source de bash. Bash rc. Podemos hacer caso omiso. Lo siguiente será habilitar el firewall con el comando firewall-cmd, y agregaremos a la zona pública el puerto de SQL Server, el cual por predeterminado es el 1433 en TCP, y lo vamos a hacer permanente. No, tuve un error aquí. Vamos a usar una C. Después vamos a hacer un reload en el firewall con el comando firewall-cmd reload. Ahora podemos correr el comando sql-cmd y nos da los parámetros. Para correr a nuestra instancia local nos vamos a conectar con sql-cmd, le vamos a dar el parámetro "-s" de servidor, y vamos a poner el nombre del servidor. El mío se llama mexsql02. Ustedes pueden poner su nombre de servidor o su dirección IP. Después vamos a dar el nombre de usuario. Yo me voy a conectar con SA. Después vamos a darle un parámetro de diagonal Q, y nuestra consulta será select @versión. Daremos nuestro password y aquí podemos ver la consulta salió exitosa. Alternativamente es posible conectarnos al servidor Linux mediante SSMS o SQL Server Management Studio. Si nuestro servidor Linux está en una red donde está disponible a los demás servidores Windows, es posible conectarse mediante SSMS. Como yo no tengo habilitado mi servidor DNS en el servidor Linux, tendré que ingresar la dirección IP de este. Nos aseguraremos que estamos conectados al motor de base de datos y nos autenticaremos mediante SQL Authentication. Usaremos el login de SA e ingresaremos en la contraseña que habremos creado anteriormente. Daremos clic en conectar. Podemos dar clic derecho en nuestro servidor, nueva consulta o new query, y podremos correr el comando select versión, y lo ejecutaremos.
aquí nos damos cuenta de que estamos corriendo en edición developer en SQL Linux. Y eso es todo por el video. Por favor, suscríbete y dale like. Gracias.